Grade 2. Sonke mos sine-blocks apha phambi kwethu, andithi? Sendizohlule ke mna ke ezam ii-blocks. Ndohlule u-8 no-7, nawe qhawula. 8 no-7, nawe qhawula. Yes, u-8 no-7 sonke siyenzini? Good. Good. Okay, sungxola ke. Jonga kum ke ngoku. Mamela sawuthini na kulo 8 no-7. Ndicela singangxoli kaloku. Kulo 8 no-7. Beka phantsi, beka phantsi. Beke phantsi phakathi emidlini. In the middle. Beka phakathi esiphakathini. Okay, jonga kum ke ngoku. Grade 2, jonga kum ke ngoku. Nazi iiblocks zam. Zingaphi ezi? Zi-8. Ezi zingaphi? Zi-7. Ndifuna ke ngoku senze iiblocks eziyi-10. I wonder singasebenzisa eziphi block? Sisebenzise ezi ziyi-8 okanye sisebenzise ezi ziyi-7? Siza kwangeza kweyiphi kanene? Siza kwangeza kweyiphi? Masingathethi sonke. Sawungeza kweziphi? Sakwangeza kwezi ziyi-8. Very good. Kutheni siza kwangeza kwezi ziyi-8? Kuba umkhulu u-8 kuno-7, usondele kubani? Ku-10. Sakwangeza ngaphi ke ngoku? Very good. Sakwangeza 2. Ndayithatha ndaqhawula. Nantsiya. Zingaphi ke ngoku? Khawuqhawule nawe ufakele kula 8. Fakela, asingxoli, siyasebenza. Right? Kushiyeke ngaphi ke ngoku kula 7? Kushiyeke 5. Ithini ke ngoku le nto? Ithini le nto? Ithini? Ithini isivakalisi? Okay. Ithini ke ngoku lesesiyenzile? Yintoni leyo? Sisivakalisi? Very good. Sizawusebenza ke sisebenzisa u-6 no-9 ke ngoku, ne? Grade 2? Yes. Okay.